はい、どうもこんばんちは。そしては皆さん、ネガシンで、ネガシンでバースでございます。今回がラストファイヤーやってきます。前回の収録からかなり日付が経っていますので、ちょっと操作方法とか全然覚えてないんだけど、どうしようか。もしかしてこれ効果音だけめちゃめちゃでかいとかある？開かんや。間違えちゃったんだけど、ちょっと間違えちゃったんだけど、間違えちゃったんだけど、ちょっと待って。間違えちゃった。インベントリどうやって開くの？開かないんだけど。開いた。読んだっけ？人の見知らぬ者が一人で行ってしまった。一体どこに来てしまった？すると棘が伸びてきて、足を引っ掛けてくる。見たことのない木がたくさん。が生い茂っている。ここは休息できる場所なのかな？ここは中間地点。叫んでみるけれど、唯一聞こえる声は自分の声だけ。カエルの油っぽい匂い。あいつは言葉にするよりも多くのことを知っているんだ。あいつを見ている自分はあいつに見られている。夕暮れ時の影が一番長い影だ。ランタンホールの音色に慰められる。故郷からの優しいメロディー。野生の者たちが聞き耳を立て、灰色化した木々の中に黄色の目が見える。以上。V で開けました。ランタンホール切り替えられません。多分まだ持ってないんだと。改めて上に行きますね。もうなんか上下ばっかりしてんだけどさ。ちょっと SE 小さくしようかなと思ったけど、今ちょっとできなかったんで、後でやります。あとは勘弁してください。いるよ。Do you know where we are? I've been walking forever, lost in the marsh. The two travelers were talking quietly. Yeah, I got so lost in the marsh, you know? Why go anywhere else if it's safe here? Yeah, never having to worry again. The birds scare me though. はい、上。これ The guard joked. Another scrawny ember from the forest. And with a bag looking all nicely and shiny. Both guards started looking at Ember with a deathly stare. The guard leered. The Forest King would like you, little scruff. Yes, come a little closer. Let us see what's in that bag. We guard the door to the Forest King. Oh yes, we decide who gets to see the king. The Forest King will want to... Yes, come this way. いきなり言っていいやつこれ。A feeling of foreboding overcame Ember. Ember was terrified but tried not to show it. The giant bird spoke softly. Another little Ember. Speak, little one. Do not fear. The bird is a friend. Ember wanted to feel safe.
Oh, little Ember, birds won't hurt you. Birds will take another under our wing. Stay safe in the nest, you'll never turn forlorn. Ember was still afraid. Is it the night that scares you, little one? See, night is gone. Day is here. Birds will make the world less frightening. It wasn't only the night that frightened Ember. The bird was disappointed. Stay? No need to help, silly forlorn. Hope is false. Hope hurts little ones in the end. The Forest King spoke so gently to Ember. Perhaps they could rest here for a while. It was hard to know what else to say. Clever little Ember. You will stay. You will not turn forlorn. Search for hope no more. Now take this feather. Feather means Ember is one of us now. Birds keep little ones safe. Birds should never leave the nest. The guards seem pleased. Clever Scruff sticking with us. I can hold that bag for you. Leave him alone, they're one of us now. Yeah, one of us. And we all shares bags and things. あれだよね。王よりもこの人たちの方がさ、袋に興味を持つ。あ、いなくなってる。The travelers had disappeared. Their campfire remained. The ashes were still warm. Bear tracks lay in the cinders. 鳥は大丈夫な。The guard squawked. Stand back, don't come any closer. Nothing down there but sadness and turning forlorn. Go see the Forest King. He'll set you straight. あってきたよ。これ。Got your first feather, I see. Best prove yourself, Scruff. Stand watch here. Promise you won't let anyone pass. 見張り役交代するの。The stranger leaned in. I know how crazy this sounds. But friend, those birds are really just embers, dressed up. あ。はいね。Ember didn't like deceiving the birds. But what choice did they have? They couldn't rest in that place forever. They had to keep going.ってない。踊るボタンってどれよ。わかる。ダメじゃん。ダメじゃん。X? X 押せばいいの。
ダッシュしてんの？あ、ダッシュしてない、一応。なんでエスケープモード戻るボタンって書いてあるじゃん。ダメなんだけど。Hidden away was a scrap of journal. There are memories here, bound in rock. I hear their voices echo in the ancient stone. I find footprints by the cinders, a makeshift camp. 岩にくっついた思い出がある。太古の中で彼らの声がこだまするのが聞こえる。前からのそばで足跡を見つけた。その昔のキャンプだ。Ember hurried away from the birds. The mist hung close to Ember, hiding them. The forest king seemed frightened, the birds cruel. Ember would rather risk turning forlorn than become like them. Ahead there would be others to help, and maybe a way to move on. いいのか。The travelers seemed distressed. I'm sure it's fine. They'll be okay. But it's been a while since... It's my fault. 何が？行ける場所がいっぱいありすぎて。Ember found a scrap of journal. I heard them coming. The snap of a twig, a flutter of birds. A figure dashing through the undergrowth. Another like me? 彼らがやってくるのが小枝が折れ、鳥がはためく音。草を通って鳥が受けてくる。この先も気になるんですけど、これスルーしよ This forlorn was not the same as the others. The forlorn whispered softly, I know what I need, but I am not ready. I may never be ready. The future is yours, stranger. But mine is mine. Ember left the forlorn with their thoughts. The time wasn't right, perhaps would never be. う。このフォーローンだけ言葉が見切れる。Ember wasn't ready to face the birds again. あ、怒らせてくれ。じゃあ、あっち進むしかないか。他のところも気になったんだけど。全然、操作方法忘れちゃってるから。勝手に鳥と会うことになっちゃったけどさ。他に行ってから鳥に会いたかったの。
The traveler whispered quietly. No matter where I go, I always end up here. No matter where I go, always here. 地図があるよ。 It looked like a map, but pieces were missing. The piece formed a new route. Hidden inside was the Wanderer's journal. Another face at last. A catcher of fish resting by a pond. We work together, silk and tar and aching fingers. My boat floats once more, though I almost wish to stay. やっと他の人に会えた。池のそばで体を休めている魚を釣る人。私たちは一緒に働くんだ。船やタールや痛む指。私の船がもう一度浮かんだけど、にとどまりたい気持ち。これがどこにもつながんな The くなる。 fog was so blinding, Ember was turned around. 下の、いや、青いとこが今。で、こうなくなって、行くと L 字に分かるよってこと。 It was the same place as before. But how? 違うじゃん。 An eerie scene, like a moment frozen in time. Inside was a secret diary entry. Pink, orange, red, brown, leaves gently dancing to the ground. Crunch, crackle, lovely sound, fall into a giant mound. みんなを助けたいのに自分が間違いで心が折れそう。誰も見たことがない日曜いつもある。これを運びますか。不審兵みたいになってる。あ、いなくなった。帰ってきたね。Gradually, more of the map was revealed. で、戻れば正しいところに。あ A section of bridge had somehow been ripped from its foundations. あ、正しい。 It was like the map had been broken on purpose. またこれパズルゲーだ。これだけあるよ。あ
そう。これはさっき L 字だったが、これでまっすぐに行ける。あれさっきあそこあったっけ？完全 The な石の mist 間。 revealed a secret place. Was it hidden on purpose? あるよ。ムラムラしてるなんか。あはは。これはあれ、ギミックだね。なんかしないといけない。最終的には多分ここに置くんだ。なんか誰かいるよ。さっきの人じゃない？ The stranger spoke. You know, part of me didn't want to be found. I said some things I shouldn't have. And now I'm lost. And it's too late. ボロになっちゃう？とりあえずこっちに置いてみる。いや、確か階段だったよ。開いた。連日のThe skeleton looked peaceful. Held tightly in its hand was a red feather. パターンもあ、これ。あ、ランタン掘るんだって。へえ。周囲の世界を動かす力を持つ。The statue spoke. Just as it once moved the hearts of the forlorn, the instrument you now hold has the power to move the world around you. Another before you took great effort to hide it deep within this riddle. The lanthorn began to glow. 掘るのボタンを押してランタン掘るの。これどうやって？あれ？どうすればいいのかな。ランタン掘るの使い方はわからんけど。どういうこと？
は動かせるよって。A lost message was inside. The mist is thick. One way blurs into another. Where do I end? Where does the world begin? I cannot see far enough to tell. 濃い霧だ。一つの道がもう一つの道へぼやけている。私の終わりはどこで、世界はどこから始まる。それがわかるほど遠くまで行くことができない。ついてるのが好きに動かせるよと。台があるからいけないのか。あ、ここにしか行けない。入れる。他にランタンホール動かせそうなのあるかな。いろいろ使ってみたくない。朝揚げか。結構こうできる。なさげだね。ないね。じゃあ帰りましょう。あ、これ動かすよ。Ember found a secret note from the Wanderer. Something beckons. This place is not home. I trace the map in my head, recite the older myths. I have to move on. ここはふるさとじゃん。故郷じゃない。どっちでもいいか。頭の中で地図をたどって古い神話を暗唱する。で進む。行ってみしょうかね。じゃあ戻ろう。There was one last place to reach on the map. そうだね。なんか形変わった？パズルのピースの形変わってる気がする。気のせいかな。いそうだよね。The fog was so blinding, Ember was turned around.これ動かせそうだね。そういう
歌の街。Ember felt a great relief to be out of the mist.簡単。あ、なんだこれ。The way through was ruined. Muffled by the fog, Ember was sure they heard a rumble. Could that have been a tremendous snore? ウォータースライダーみたいなのあるよ。Ember didn't mind getting muddy. The slide was such fun. でもどれ北さんいるけど、時間がちょうどいい感じ。今回はこの辺で終わりにしようと思います。ご視聴ありがとうございました。コメント、高評価、チャンネル登録ぜひぜひよろしくお願いいたします。それでは次回の動画でお会いしましょう。バイチャー。